Welcome back to the YouTube channel Malamani Cameras. Akulu apa tilowe ku Africa. I think itingo kambokozi za maiko awiri. Yeah, Burkina Faso kumanso tikambe za Uganda. Okay, tuyambira tiyambe ndi Burkina Faso. Burkina Faso yapanga dissolve all the political parties. Kamana kuti Burkina Faso ya phwasula tizipano tose totsutsa tose pra like sakufuna so chipani chotsutsa like zipano zotsutsa dictatorship yeah ulamo lonkhaza yeah balala ulamo lonkhaza mino makuti yeah chifana ayisaujeni. But democracy is very important. Everyone should know that. Without democracy, then we are finished. Guys, democracy, yeah, let's just be straight. Democracy. Like, could palibinjira ina so imenenga tinga gwisa nshiro kwa endesera dziko. Except democracy. Democracy is very important. Like, without democracy in a country, nobody knew you do nothing. Like, you have to have a democracy. Mweno kind of democracy, so, what democracy ndani? Uligulu democracy ndiliti America. Ndi America yo. Imabanga za democracy zo. Imabanga. Chabwe. Ilo ndi yankho limene aminasala mwipeza noka. Kuma tofana kambeza ku Burkina Faso. So Burkina Faso iwo wana kuti ife zibani is too much. Like zibani more than 100. Zibani more than 100. And it's, sometimes I think sometime back mbuyo mtinakamba kuti sometimes akula kuti nene pano kuti ndalezi zimatibwezesa mbuyo. Okay, ndo basi an example. Mwina tawana ku China kuti chipani chimodzi. Ku China. Kumano zinthu zawo zimene mwa smart. Zinthu zawo zimene yani mwa smart. So the thing is, maka tinango posisira pamene pali bo pakhale chonchi. Koma ngati ku Burkina Faso akona ziti bobo, let them. Akwana ku use njira imene akona ziti yabwino. Ku China bwenzi matheka bwino. Anthu momoti ayambe kupanga focus zandali zachituko development mudziko basi sibana yamba kaje na Jessica bwera 2030 ndipo mpano tikubwera so. Guys, are you telling me kuti tizingopanga basi zazisango basi tizingopanga zandali basi? Let's just accept tivomeleze kuti sometimes izizi za urgency zandalezi zimatibwezeresa zinthu mbuyo. Zimatibwezeresa zinthu mbuyo. Tufate nene bana kuti China atiyo. Akula kuti zandalezi tichidwa nazo renti zingopanga. Ndi Burkina Faso yona uri I think izinto zimene zingathandize fano kefe. Then iwo akupitirira tikumapanga zawo ku Burkina Faso ko. So yeah, that's it. And how could Burkina Faso na also akusangalala. So mafandi kama challenges mavuto awiri amene amachitika. One, ndi zimene zochedwazo kuchedwa kubwera mbuyo ngati dziko mochituka zipani chonchi zinthu mapanga zinthu zobwera mbuyo kwambiri. That's number one. Yasi bas ade safuna wewe dindo chanchandi mapanga like Malawi timangobwera pa point yomweyo nkhani zake ndale basa kalele ena ambe kampeni yawo achoka amene wati
owatakhala kuti zinthu zikuyenda bwinobwino koma paziti anthube afuna be kuti pakana, you know. So challenge number 1 imene ndale zimachedwetsa, ndale ndikanyama kwaipa, ndale nza usiru. Example ku China thamanga kwambiri uje chitukuko chaenda kwambiri thamanga pakana maiko azunga mbopita mwe kuchako ndapanga video pampano pa mpakana panoba ndi mwapikisana America chonchi koma iyangana ni China muzaka sate zambuyozo iyangana ni China ife tili pompaja Day 1 ndale zimachedwetsa. Number 2 zibani zotsutsa zimagwiritsidwa ntchito ndi ma Americans ndi ma France, ma French, anthu aku France zimagwiritsidwa ntchito. Akafuna kuti chipanichi, akafuna kuti atende boma amagwiritsa ntchito chipani chotsutsa zibani zotsutsa. Agwiritsa ntchito zibani zotsutsa kuti muyambana uko. Amazipasa zida zibani zotsutsa. Zipasa ndalama zibani zotsutsa kucholenga basi asokwaneze government. So that's it. So I don't know maganizando orani Ibrahim Traore akwandisa zinthu zake bwinobwino umene kuchako anthu akusangala wapanga zinthu zoti kanthawi kochepa wapanga zinthu zina komanso pa nthawi imene atangolamulira 2 years I think mpamene abweretsa kuti akola 10 vote eno ananena kuti tikuchoka mithanotani kuvota anthu ananena kuti ayi iwe ipitilizabe. Even then, manebali in countries that would pitiliza. Manebali in countries that would pitiliza way pitiliza. Still ufuna so chani. You pitiliza namuza. So I don't think there is a problem for him to continue it. So yeah, that's it. Nkani nda Burkina Faso. Kuti kumene gogo kuli nkani zimezi. Koma no pakatale bana otiyeni tikambe za uyu amene ali mlauzi uyu Muhauzi. Muhauzi, okay, general waku Uganda. Pakali pano nkulu yu mandano Bobi Wine akulu sizibino. Bobi Wine adakalibe akwenda kumuthawa. Bobi Wine akwenda kumuthawa. Situation yake silibino. And akufuna kuti amuphe. Ndizimene akumanemba ku Twitter. Mwana wa Jenny, amene general, mwana wa Museveni. Akamemba ku Twitter. Amene dimupha, which is bad. Right? Which is bad. And anakafika point eno kuti anakalemba pa Twitter wana kuti ma Americans musandiyambe dala. Ati yokalemba musandiyamba dala. Tuzuza dini yonda wena mwansunga nani? Mwansunga Bobi Wine. Nde analemba pa Twitter zimenzozo. After kulemba Twitter kanako kuzadiliraso. Kuza tumiza posti yobebesa. Basi pepano kwambiri napanga accuse ma Americans zimzoti sizinachitike. Nde basi ababa basi nitagulizana kuti basi take chilo limozi. I think I was fed false information. Najesoda information yaboza blah blah blah. Koma kuti aliyesa amananga thandizire Bobi Wine kutuluka mudzikomo ndekuti ali pachani apachiopsezo. Akutero. So Bobi Wine akuyenda chothawa. Akumangojembesedwa video apo ndi apo. Nkhani yake basitu zisankho. So to be honest, anthu ndopasani mnabreka kali point imene kuti ku Uganda ndikovutira hapo kwambiri kuti munthu civilian akhale president. Chifukwa yani chifoti dziko la Uganda limendesedwa ndi nsilikali. That's why Museveni anatenga mwana wake kumuyika mino kuchako. For hiyo jenda amene azakhanga successor wake. Ndabaza lowe maloma Museveni amene ocha. Ndiyeno sizingatheke kuti sirikali akapanga chonchi kwa civilian. Dzikolo alitenga munjira imene ichayo sizingatheke kuti ampatse nani
ampase Bobi Wine amene ali civilian. So yeah, mavuna ku mene kujako sa sulanga tamacho bwana. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.